Today we start with exercise number 5.7. Till exercise 5.6 means અત્યાર સુધી આપણે જે ચેપ્ટર ભણ્યા એ ચેપ્ટરમાં we had done first differentiation means we had find first derivative. બરાબર, હવે આ એક્સરસાઇઝમાં you have to find second differentiation, second derivative or it is called double differentiation. બરાબર, જ્યારે તમે ડબલ ડિફરન્શિએશન ફાઇન્ડ કરો that is your second derivative. What is first derivative, what is second derivative, એ બધું આપણે ચેપ્ટર નંબર 6 એપ્લિકેશન ઓફ ડિફરન્શિએશનમાં જોશું કે ફર્સ્ટ ડેરિવેટિવ આપણે જ્યારે ફાઇન્ડ કરી છે ત્યારે એનો મિનિંગ શું થાય છે જીઓમેટ્રિકલી. સેમ સેકન્ડ ડેરિવેટિવ ફાઇન્ડ કરી છે તો જીઓમેટ્રિકલી એનો મિનિંગ શું છે એ બધું આપણે એપ્લિકેશન ઓફ ડિફરન્શિએશન ચેપ્ટરમાં આવશે. અત્યારે એના નોટેશન કે કોઈ પણ ફંક્શન તમને એફ ઓફ એક્સના ફોર્મમાં આપ્યું છે, ઇફ ફંક્શન ઇઝ ગિવન ઇન ધ ફોર્મ ઓફ એફ ઓફ એક્સ, then its first differentiation or its first derivative is called f dash x and its second derivative is called f double dash x. Okay, here it is small f, capital F नहीं आवे, small f આવશે, f dash x and f double dash x. f double dash x. If function is given in the form of f of x, then double derivative is f double dash x and first derivative is f dash x, small f. Okay, capital F नहीं आवे, that is printing mistake. Second, जो function y ना form में आइपो है y, then its first derivative is y dash. જ્યારે તમે first differentiation કરો means you get first derivative, that is your y dash, અને second differentiation કરો, double differentiation કરો, then it is your second derivative, that is y double dash. તો જ્યારે ફંક્શન y તમને કોઈ રીતે આ રીતે આપે કે ભાઈ લેટ y ઇઝ ઇક્વલ્સ ટુ એક્સ સ્ક્વેર, y ઇઝ ઇક્વલ્સ ટુ એક્સ સ્ક્વેર. ઓકે, તો ઇટ્સ ફર્સ્ટ ડિફરન્શિએશન y ડેશ, ફર્સ્ટ ડેરિવેટિવ y ડેશ, એટલે આપણે આનું ડિફરન્શિએશન કરી તો એક્સ સ્ક્વેરનું ડિફરન્શિએશન 2x. બરાબર, આપણે એક નવી સ્લાઇડમાં કરીએ કે ઇફ y is equals to x square, આ કોઈ તમને ફંક્શન આપ્યું છે કે y is equals to x square, you have to find first derivative and second derivative. તો જ્યારે આપણે આનું ફર્સ્ટ ડિફરન્શિએશન કરશું that is y dash, તો x સ્ક્વેરનું ડિફરન્શિએશન શું થાય તો કે 2x, so your y dash is 2x. હવે આનું પાછું ડિફરન્શિએશન કરીએ means second differentiation, double differentiation, so you get second derivative, so that is y double dash. તો આ 2x નું with respect to x differentiation is 2, so that is your second derivative y double dash. હવે જો y આપ્યું હોય તો તમે એને y dash y double dash ના ફોર્મમાં લખી શકાય, y1 first derivative is y1, second derivative is y2 એમાં લખી શકાય, or else first derivative is dy by dx and second derivative is d2y by dx2, d2y by dx2. આ બધા નોટિફિકેશનનો મિનિંગ એક જ થાય, આઈધર y dash y double dash or y1 y2 or dy by dx d2y by dx2, બધાનો મિનિંગ એક જ, ફર્સ્ટ ડેરિવેટિવ એન્ડ સેકન્ડ ડેરિવેટિવ. ઓકે, so that is notification for your first derivative and second derivative means first differentiation and second differentiation. તો આ એક્સરસાઇઝ 5.7માં આપણે બધામાં ડબલ ડિફરન્શિએશન ફાઇન્ડ કરવાનું છે મીન્સ આઈધર એફ ડબલ ડેશ એક્સ ઓર વાય ડબલ ડેશ ઓર y2 ઓર d2y by dx2, જે રીતે ક્વેશ્ચનમાં આપ્યું હોય. જો ક્વેશ્ચનમાં એફ ઓફ એક્સ આપ્યું હોય તો એફ ડેશ એફ ડબલ ડેશ એક્સના ફોર્મમાં લખવાનું, જો ક્વેશ્ચનમાં વાય આપ્યું હોય પછી જો પ્રૂવ કરવાના સમ હોય તો પ્રૂવ કરવાના સમમાં આ ત્રણમાંથી જે નોટિફિકેશન યુઝ કર્યું હોય એ જ નોટિફિકેશન યુઝ કરવાનું, અને પ્રૂવ કરવાના સમ ન હોય ને એમને એમ ક્વેશ્ચન હોય કે ફાઇન્ડ ધ ડબલ ડિફરન્શિએશન, તો આઈધર ઓફ એની વન, આ ત્રણમાંથી કોઈ પણ એક તમે નોટિફિકેશન યુઝ કરો તો ચાલે. બરાબર, ચલો ફર્સ્ટ ક્વેશ્ચન, find the second derivative of the given of the functions given in question number 1 to 10. So that is your first question, x square is equals to 3x plus x square plus 3x plus 2. હવે આપણે એને એઝ્યુમ કરી લઈએ કે લેટ y is equals to, આપણે જે ફંક્શન આપ્યું છે એને એઝ્યુમ કરી લઈએ કે લેટ that is y, so let y is equals to x square plus 3x plus 2. We have to find second order derivative means first differentiation and then second differentiation, double differentiation. તો પહેલાં આપણે આનું with respect to x differentiation કરીએ કે dy by dx,
So differentiation of x square is 2x, differentiation of 3x is 3, and differentiation of constant is 0. So your first derivative is 2x plus 3. Easy. બરાબર, આવા કોઈ ફંક્શન્સ આપણે ઘણાના ડિફરન્શિએશન કર્યા એટલે બહુ ઇઝી ક્વેશ્ચન છે. ધેન ડબલ ડિફરન્શિએટ d2y બાય dx2 માટે શું કરવાનું, તો કે આ જે આપણને ફંક્શન મળ્યું મીન્સ dy બાય dx જે આપણને ફર્સ્ટ ડેરિવેટિવ મળ્યું એનું વિથ રિસ્પેક્ટ ટુ એક્સ પાછું ડિફરન્શિએશન કરવાનું. બરાબર, તો 2x પ્લસ 3નું આપણે વિથ રિસ્પેક્ટ ટુ એક્સ ડિફરન્શિએશન કરીએ તો 2xનું ડિફરન્શિએશન 2 અને 3 દેટ ઇઝ કોન્સ્ટન્ટનું ડિફરન્શિએશન 0. સો યોર ડબલ ડિફરન્શિએશન ઇઝ 2. તો એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ 3x પ્લસ 2 એનો સેકન્ડ ઓર્ડર ડેરિવેટિવ થાય 2. ક્લિયર? હવે આ ફર્સ્ટ ડિફરન્શિએશન મીન્સ એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ 3x પ્લસ 2 ઇઝ ઇક્વલ્સ ટુ 2x પ્લસ 3 જે ફર્સ્ટ ડિફરન્શિએશન મળ્યું અને પછી 2 મળ્યું એનું જિયોમેટ્રિકલ ઇન્ટરપ્રિટેશન આપણે ચેપ્ટર નંબર 6 એપ્લિકેશન ઓફ ડિફરન્શિએશનમાં ભણશું. નેક્સ્ટ થર્ડ ક્વેશ્ચન, યોર ફંક્શન ઇઝ x ઇન્ટુ cos x, યુ હેવ ટુ ફાઇન્ડ સેકન્ડ ઓર્ડર ડેરિવેટિવ. તો આપણે ફંક્શનને એઝ્યુમ કરી લઈએ લેટ દેટ ઇઝ y, લેટ y ઇઝ ઇક્વલ્સ ટુ x ઇન્ટુ cos x. બરાબર, so first derivative means first differentiation dy by dx is equals to differentiation of this x into cos x. Here there are two function in the multiplication, so you have to use product rule. So what is product rule? Second function remain as it is, differentiation of first function as it is, or first term as it is, differentiation of second term or second function. So cos x as it is, differentiation of x is 1, x as it is, differentiation of cos x is minus sin x. So your dy by dx is cos x minus x sin x. So that is your dy by dx means first derivative. Now for second derivative, again you have to differentiate this function means your dy by dx. So d2y by dx2 is equals to d by dx of this function. So d by dx of this function, that is in the bracket. So d by dx of cos x minus x sin x. બરાબર, વચ્ચે સબટ્રેક્શન છે તો એમાં આપણે ડિફરન્શિએશન સેપરેટ કરી શકીએ. So d by dx of cos x minus d by dx of x sin x. In the second term, again there are two terms in multiplication. So again you have to use product rule here. અહીંયા તો એક જ ટર્મ છે એટલે એનું ડાયરેક્ટ differentiation of cos x is minus sin x. Now for x into sin x, product rule, second term that is sin x as it is, differentiation of first term plus first term as it is, that is x, differentiation of second term, that is sin x. So minus sin x as it is, minus ni sin as it is, sin x as it is, differentiation of x is 1, x as it is, differentiation of sin x is cos x. બરાબર, so your final answer is x cos x plus 2 sin x bracket આખાની બાર minus. So that is your second derivative. Next question number 5, x cube log x. Again there are two function in the multiplication, so you have to use product rule. So for first differentiation you have to differentiate this x cube into log x with respect to x. So what is product rule? Second term remain as it is, differentiation of first term remain as it is, differentiation of second term, that is your product rule. So log x as it is, differentiation of x cube is 3x square, x cube as it is, differentiation of log x is 1 upon x. By simplifying you get log x into 3x square plus x square, log x into 3x square as it is, x cube upon x means x square. Okay, so from both the terms you can common out x square. So if we have common out the term x square, in bracket remaining part is 1 plus 3 log x. So that is your dy by dx. Now for second order derivative, for second differentiation, you have to again differentiate this function with respect to x. So differentiation of x square into 1 plus 3 log x. Again there are two function in the multiplication, so you have to use product rule. Second term remain as it is, differentiation of first term remain as it is, differentiation of second term. So 1 plus 3 log x as it is. So differentiation of x square is 2x, x square as it is, differentiation of 1 plus 3 log x, 1 no differentiation 0, 3 log x, 3 the constant, log x no differentiation 1 upon x. So 2x into 1 is 2x, 3 log x into 2x is 6x log x, multiplication karo to 3x square upon x is 3x. So 3x plus 2x is 5x plus 6x log x, x common, so into bracket
5 plus 6 log x. So that is your final answer, means that is your double derivative. After second differentiation you get this term, that is your second derivative. Question 6, again same method, two terms in the multiplication. So for first differentiation you have to use product rule. So what is product rule? Second term as it is, differentiation of first term as it is, differentiation of second term, that is sin 5x. So sin 5x into e raised to x, differentiation of e raised to x is e raised to x, plus e raised to x as it is, differentiation of sin 5x is cos 5x, and by chain rule you have to again differentiate 5x, so d by dx of 5x. So e raised to x into sin 5x remain as it is, that e raised to x into cos 5x as it is, but differentiation of 5x is 5. Okay, so that 5 comes into the multiplication. So now you can common out e raised to x from both the terms. So e raised to x is common, into the bracket sin 5x plus 5 cos 5x. So that is your first derivative, means that is your dy by dx. Now for double differentiation, for second derivative d2y by dx2, you have to again differentiate this function, means your dy by dx. So d by dx of e raised to x into sin 5x plus 5 cos 5x, means your first derivative. Again there are two terms in multiplication, so you have to again use the product rule. So differentiation of these terms, this function e raised to x into sin 5x plus 5 cos x, by product rule, first term remain as it is, differentiation of second term remain as it is, differentiation of first term plus first term remain as it is, differentiation of second term. So here sin 5x plus 5 cos 5x as it is, differentiation of e raised to x is e raised to x, plus in the second term e raised to x remain as it is, you have to differentiate this function, that is sin 5x plus 5 cos 5x. So differentiation of sin 5x is cos 5x, and by chain rule you have to again differentiate 5x, so d by dx of 5x, plus 5 as it is, differentiation of cos 5x is minus sin 5x, and by chain rule you have to again differentiate 5x, means d by dx of 5x also here comes also here. Now sin 5x plus 5 cos 5x into e raised to x, means your first term remain as it is, in second term e raised to x remain as it is. Now here cos 5x as it is, differentiation of 5x is 5. Okay, so that is 5 cos 5x. Then here 5 into minus 5 into minus sin 5x, that is minus 5 sin 5x, and differentiation of 5x is 5. So that 5 and that 5, that is in multiplication, so you multiply 5 into 5, that becomes 25. So that is 25 sin 5x. Okay, from both the terms you can again common out e raised to x. So e raised to x e raised to x આપણે common લીધું, taken out from both the terms. So e raised to x into bracket sin 5x minus 25 sin 5x, sin 5x minus 25 sin 5x, that is minus 24 sin 5x, and 5 cos 5x plus 5 cos 5x, that is 10 cos 5x. Okay, now from both the terms again we can take out 2 as a common factor, so that is 2 into e raised to x, here 5 cos 5x minus 12 sin 5x. So that is your second order derivative. Question number 8, you have to find second order derivative for tan inverse x. So let we assume tan inverse x as a y, so let y is equals to tan inverse x. So first differentiation, that is dy by dx, so differentiation of tan inverse x. Okay, so differentiation of tan inverse x is 1 plus x square, એ ફોર્મ્યુલા છે બરાબર. આરકેસી બેચને આપણે ઇન્વર્સ ટ્રીગો બાકી છે, બટ અહીંયા ઇન્વર્સ ટ્રીગોનો કોઈ યુઝ નથી આવતો. ફર્સ્ટ ઓનલી you have to differentiate inverse trigo, that is differentiation of tan inverse x. So that is formula for differentiation of tan inverse x, that is 1 upon 1 plus x square. Okay, બીજો inverse trigo નો આમાં કોઈ યુઝ નથી.
So that is your first derivative. Now for finding second derivative, you have to again differentiate your first derivative. So d by dx of your first derivative means d by dx of 1 upon 1 plus x square. Okay, we can write this as d by dx of 1 plus x square raised to minus 1. Now differentiation of this is power agar minus 1. From the power you have to subtract 1, so that is minus 2. So differentiation of 1 plus x square raised to minus 1 is minus 1 into 1 plus x square raised to minus 2. By applying chain rule, you have to again differentiate your bracket, that is differentiation of 1 plus x square. પહેલાં આપણે પાવરનું ડિફરન્શિએશન કર્યું, પાવર આગળ પાવરમાંથી એક માઇનસ, બરાબર, અને પછી ચેઇન રૂલથી આપણે પાછું બ્રેકેટનું ડિફરન્શિએશન કરવું પડે, દેટ ઇઝ ડિફરન્શિએશન ઓફ 1 પ્લસ એક્સ સ્ક્વેર. Okay, so minus 1 upon 1 plus x square whole square, 1 plus x square raised to minus 2. In numerator, we can write out it is in the denominator as 1 plus x square raised to 2. And differentiation of 1 plus x square is, differentiation of 1 is 0 and differentiation of x square is 2x. Okay, so differentiation of 1 plus x square is 2x. So that is your final answer. Minus 2x upon 1 plus x square raised to whole square. Question number 9. Log of log x. We'll assume this function is of y. So let y is equals to log of log x. Okay. It is not a multiplication. Here it is a function of function. Log of log x. બરાબર, બે ફંક્શન છે, but it is not in the multiplication form. Means product rule use નથી કરવાનો. It is a function of function, so you have to use chain rule. So for finding first order derivative means dy by dx, differentiate this function with respect to x, that is log of log x, બરાબર, એ ફંક્શનનું with respect to x differentiation કરવાનું. So d by dx of log x. તો સૌથી પહેલાં જ્યારે ડિફરન્શિએશન કરો તો આ લોગનું, બરાબર, ફ્રોમ લેફ્ટ ટુ રાઇટ. So differentiation of this log is 1 upon log x, એ બ્રેકેટમાં જે ટર્મ હોય, so 1 upon log x, and by chain rule you have to again differentiate this bracket means differentiation of log x. આવા ક્વેશ્ચન આપણે આગળ પણ ઘણા કર્યા છે, બરાબર. પહેલાં આપણે આ લોગનું ડિફરન્શિએશન કર્યું, that is 1 upon bracket, that is 1 upon log x, then differentiation of log x. Okay, so differentiation of log x is 1 upon x. So 1 upon x into log x, that is equals to x into log x raised to minus 1. Now for second order derivative, you have to again differentiate your first derivative means d by dx of x into log x raised to minus 1. For find second order derivative, you have to differentiate your first derivative. So d by dx of x into log x raised to minus 1. બરાબર, તો આના ડિફરન્શિએશન માટે પહેલાં પાવર આગળ -1, પાવરમાંથી એક સબટ્રેક્ટ કરવાનો. સો -1 that is -2. So -1 into your function raised to -2, and by chain rule again you have to differentiate your bracket means d by dx of x into log x. Okay, so -1 upon x log x raised to -2, we can write -1 upon x log x whole square, and differentiation of x into log x. Here there are two terms in multiplication. અહીંયા બે ટર્મ મલ્ટિપ્લિકેશનમાં છે, x into log x. જ્યારે ક્વેશ્ચન સ્ટાર્ટ થયો ત્યારે બે ટર્મ મલ્ટિપ્લિકેશનમાં નહોતી, that is log of log x means function of function, and here it is x into log x, so that is in multiplication. So for two terms that is in the multiplication, we have to use product rule. Second term remain as it is, differentiation of first term, plus first term remain as it is, differentiation of second term. So -1 upon x log x whole square as it is, log x as it is, differentiation of x is 1, plus x as it is, differentiation of log x is 1 upon x. So -1 upon x log x whole square as it is, here x cancel out, x cancel, so numerator becomes 1 plus log x, that minus sign remain as it is. So that is your final answer. Next question number 11. હવે અહીંયાથી 11th question થી prove that વાળા આવશે, means કોઈ એક ફંક્શન આપ્યું હશે in the form of y or in the form of f of x. You have to prove d2y by dx2 plus y is equals to 0. આવું કોઈ રિઝલ્ટ પ્રૂવ કરવાનું હશે. 1 minute, હા.
હવે જ્યારે આવું રિઝલ્ટ પ્રૂવ કરવાનું હશે ને ત્યારે એ ક્વેશ્ચન બે મેથડથી થશે. ક્યારેક એવું બનશે ડાયરેક્ટલી યુ ગેટ ધીસ રિઝલ્ટ, અને સમટાઈમ્સ યુ હેવ ટુ ફાઇન્ડ ધીસ ટુ ટર્મ્સ મીન્સ વાય તો ક્વેશ્ચનમાં આપ્યો છે, યુ હેવ ટુ ફાઇન્ડ ડી ટુ વાય બાય ડી એક્સ ટુ, પછી એ બે આન્સર મીન્સ આન્સર ઓફ ડી ટુ વાય બાય ડી એક્સ ટુ એન્ડ આન્સર ઓફ વાય, એ બે આન્સર તમારે આમાં સબસ્ટિટ્યૂટ કરવાના. બરાબર, સબસ્ટિટ્યૂટ કર્યા પછી તમને રાઇટ હેન્ડ સાઇડ મળશે, લેફ્ટ હેન્ડ સાઇડ ટુ રાઇટ હેન્ડ સાઇડ, અને સમટાઈમ્સ યુ ગેટ ડાયરેક્ટ ધીસ રિઝલ્ટ. જેમ કે આ ક્વેશ્ચનમાં બરાબર આપણે સ્ટાર્ટ કરીએ કે વાય ઇઝ ઇક્વલ્સ ટુ 5 cos x માઇનસ 3 sin x. હવે તમારે જે રિઝલ્ટ પ્રૂવ કરવાનું છે એમાં ડી ટુ વાય બાય ડી એક્સ ટુ છે. બરાબર, મીન્સ યુ હેવ ટુ ફાઇન્ડ સેકન્ડ ઓર્ડર ડેરિવેટિવ. તો આપણે સેકન્ડ ઓર્ડર ડેરિવેટિવ ડાયરેક્ટલી ફાઇન્ડ ન કરી શકીએ, ફર્સ્ટ વી મસ્ટ હેવ ટુ ફાઇન્ડ ફર્સ્ટ ડેરિવેટિવ. તો dy બાય dx ફાઇન્ડ કરીએ. સો d by dx of 5 cos x minus d by dx of 3 sin x. Okay, 5 constant differentiation of cos x minus 3 constant differentiation of sin x. So differentiation of cos x is minus sin x and differentiation of sin x is cos x. So that is your first derivative, your dy by dx minus 5 sin x plus 3 cos x, that is your dy by dx. For second order derivative means for d2y by dx2 you have to again differentiate this function, your first derivative. So differentiation of minus into bracket 5 sin x plus 3 cos x. बराबर, minus bar differentiation of 5 sin x plus differentiation of 3 cos x. So differentiation of sin x is cos x and differentiation of cos x is minus sin x. बराबर, so that is minus 5 cos x remain as it is, minus ની સાઇન આપણે બહાર લઈએ, so that is minus 3 sin x. હવે ક્વેશ્ચન જો y ઇઝ ઇક્વલ્સ ટુ 5 cos x માઇનસ 3 sin x, આ બ્રેકેટમાં એ જ મળ્યું, મીન્સ એટ ધ પ્લેસ ઓફ 5 cos x minus 3 sin x you can write y. Okay, your y is 5 cos x minus 3 sin x, so at the place of 5 cos x minus 3 sin x you can write y. So d2y by dx2 is equals to minus y equation ની આ સાઈડ આવે, that is plus y. So d2y by dx2 plus y is equals to 0. એ રિઝલ્ટ જે તમારે પ્રૂવ કરવાનું હતું યુ ગેટ ડાયરેક્ટલી ધેટ રિઝલ્ટ. ક્યારેક અમુક ક્વેશ્ચનમાં આપણે d2y by dx2 અને yની વેલ્યુ ફાઇન્ડ કરી અને એ સબસ્ટિટ્યૂટ કરવાની થશે, પછી આન્સર મળશે. ક્યારેક ડાયરેક્ટલી તમને આન્સર મળશે. નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન નંબર 12. y is cos inverse x. Find d2y by dx2 in the term of y alone. બરાબર,